Dimulai dengan A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dimulai dengan A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Sambungan tajuk yang pertama, yaitu tentang pengenalan mengenal Allah, dengan soalan yang kedua. Apakah tujuan Allah jadikan makhluk? Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman di dalam surah Az-Zariyat ayat 56 dengan bermaksud, dan tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk mengabdikan diri kepadaku. Tujuan Allah jadikan jin dan manusia itu bertujuan untuk mengabdikan diri, menyembah kepadanya. Mengabdi itu merujuk kepada memperhambakan diri kepada Allah. Konsep hamba itu adalah dengan menjadikan diri kita sebagai kuli dan sebagai orang yang kena suruh, ataupun dipanggil orang suruhan. Apabila menjadi hamba, kuli dan orang suruhan, kita hendaklah patuh, taat, menyerah sepenuh diri, jiwa dan raga kepada Allah selaku majikan kita. Sebelum mengerjakan ibadat, pengabdian, atau sebelum sembahyang, menyembah, hendaklah kita mengabdikan diri kita ke dalam wajah Allah terlebih dahulu. Konsep mengenal diri dan mengenal Allah itu hendaklah terlebih dahulu dizahirkan dan diresapi ke dalam hati sebelum beribadat. Selepas proses mengenal Allah, barulah boleh diikuti dan disusuli dengan perkara menyembah dan ibadah yang lain-lainnya. Menyembah tanpa mengenal Allah itu seumpama pekerjaan ibadah agama-agama yang lain. Sedangkan tujuan dijadikan jin dan manusia adalah bertujuan supaya Allah dapat dikenal dan disembah. Sungguh pun begitu, Allah tidak dapat dikenal melalui mata, tidak dapat dibayang dengan akal, dan tidak dapat digambarkan oleh kata-kata. Namun kita sebagai makhluk yang berakal harus mencari jalan untuk mengenal Allah. Mengenal Allah adalah merupakan perkara fardu yang wajib dalam Islam. Allah tidak berhuruf dan tidak bersuara. Allah itu bukan benda yang boleh dibagai-bagaikan dan disifat-sifatkan.
Allah bukan sesuatu yang boleh diandai-andaikan melalui akal. Sungguh pun demikian, Allah itu akan dapat dilihat dan akan dapat dipandang melalui mata hati. Ilmu ma'rifat bukan bertujuan untuk mengkaji dan mengenal zat Allah Subhanahu wa taala. Sepintar mana sekalipun akal kita, kita tidak sekali-kali dapat menjangkau zat Allah Subhanahu wa taala. Zat Allah Subhanahu wa taala itu tidak boleh dikualiti atau dikuantitikan dengan bilangan. Kedudukan zat Allah Ta'ala itu tidak terhad, tidak terbatas, tidak terpisah oleh jarak dan tidak bercerai oleh sempadan masa. Allah itu dekat tidak bersentuhan, manakala jauhnya pula tidak berantara. Kedudukan Allah itu teramat suci dan teramat tinggi, jauh lebih suci dan jauh lebih tinggi daripada khayalan akal. Walau bagaimanapun, Allah itu wajib untuk dikenal oleh sekalian makhluknya, apalagi kita yang beragama Islam. Dengan ini, marilah kita sama-sama memohon petunjuk dan hidayahnya, agar dibukakan pintu khasyaf di hati kita untuk mengenalnya. Perkara mengenal Allah itu hendaklah diambil perhatian yang sedalam-dalamnya oleh kita sekalian. Janganlah ia dianggap mudah dan dipandang ringan. Di antara tujuan Allah menzahirkan kita ke alam dunia ini adalah bertujuan untuk mengenalnya. Selepas perkara mengenal, barulah boleh diikuti dengan perkara menyembah Allah. Sebelum perkara menyembah, dikehendaki meletakkan diri kita dalam keadaan sentiasa ingin belajar dan ingin mendalami ilmu ma'rifat, iaitu ilmu mengenal Allah. Andainya kita mati dalam waktu menuntut ilmu, insya-Allah amal kita akan diterima Allah sebagaimana orang yang berilmu. Kita dikehendaki berusaha dan berikhtiar mencari jalan bagi memiliki ilmu ma'rifat. Tidak ada sesiapa di alam ini yang dapat mengetahui dan mengenal Allah dengan jalan mudah. Hanya jalan ilmu ma'rifat sahaja yang dapat membawa kita kepada mengenal Allah. Sungguh pun begitu, dengan kebesaran dan kemuliaannya, Allah telah membuka sedikit jalan dan ruang agar dirinya dapat dikenal oleh sekalian makhluknya, iaitu melalui jalan dan ruang menilik kepada diri kita sendiri. Walaupun ilmu untuk mengenal Allah itu hanya sedikit, Allah telah membuka ruang yang sedikit itu melalui diri kita, supaya dengan itu dirinya dapat dikenal dan dilihat melaluinya. Untuk menterjemahkan wajah dirinya supaya dapat dikenali oleh sekalian makhluk, maka diciptanya diri kita, yang melaluinya Allah akan dapat dikenal. Oleh itu, dalam setiap apa perkara sekalipun
ilmu mengenal Allah itu hendaklah mendahului dari perkara-perkara yang lain. Mengenal Allah itu bukan sesuatu yang datang dari banyaknya ibadat, bukan sesuatu yang datang melalui banyaknya amal. Amal dan ibadah boleh menyusul kemudian sesudah mengenal Allah. Mengenal Allah datangnya dari anugerah dan kurniaan Allah kepada sesiapa yang dikehendaki dari kalangan hamba-hambanya, yang tidak pernah lupa berusaha dan yang tidak alpa berikhtiar menuju kepadanya. Tujuan Allah jadikan makhluk dan tujuan Allah jadikan diri kita ini adalah supaya dirinya dapat dikenal. Mengenal Allah telah menjadi satu tujuan dan menjadi perkara pokok dalam kejadian tiap-tiap sesuatu, termasuklah kejadian diri kita manusia. Setelah kita tahu tujuan kita dijadikan, kenapa tidak berusaha mencari jalan ke arah itu? Untuk menuju ke arah mengenal Allah, telekilah kepada diri sendiri dan renungilah ke dalam diri sendiri sedalam-dalamnya, agar dengan cara itu Allah akan dapat dikenal di sebaliknya. Kaedah Allah memperkenal dan memperlihatkan dirinya kepada makhluk manusia itu adalah melalui penzahiran sifat-sifat wajahnya atas diri kita. Wajah Allah itu terzahir pada sifat penglihatan, maka akan terleburlah sifat mata. Apabila wajah Allah itu terzahir pada sifat pendengaran, maka akan terleburlah sifat telinga. Apabila wajah Allah itu terzahir pada keseluruhan sifat jasad diri kita, maka akan terbinasalah seluruh diri kita. Apabila wajah Allah itu terzahir atas sifat sekalian makhluk, maka akan lebur dan binasalah sekalian alam. Disitulah hanya wajah Allah yang kelihatan di segenap pelusuk pandangan kita. Diciptakannya diri kita ini adalah bertujuan supaya Allah dapat disembah. Maksud perkataan sembah bukan sahaja merujuk kepada perkara sembahyang, tetapi lebih merujuk kepada ilmu mengenal Allah. Perkara mengenal Allah itu merupakan perkara asas yang pertama di dalam Islam, manakala perkara ibadah seumpama ibadah sembahyang dan yang lainnya adalah termasuk perkara yang datang kemudian sesudahnya. Pengertian sembah adalah merujuk kepada perkara mengenal Allah. Hanya setelah melalui ilmu mengenal diri dan melalui ilmu mengenal Allah sahaja yang membolehkan kita menyembah dan mengabdikan diri dengan sempurna dalam pekerjaan ibadah kepada Allah. Terutamanya dalam ibadah sembahyang, mengucap 2 kalimah syahadah, puasa dan sebagainya. Jika tidak mengenal Allah, kepada siapakah hendak kita tujukan ibadah kita? Pengabdian menyembah hanya akan terhasil setelah mengenal Allah,
tanpa mengenal Allah, pengabdian diri kepada Allah tidak akan terhasil. Setiap pengabdian atau sembahyang menyembah hendaklah didahului dengan perkara mengenal Allah, agar Allah itu dapat dilihat dan dapat dikenal. Makanya diperlihat dan diperzahirkan sifat-sifat wajahnya atas diri kita. Dari situ juga kita semua dapat melihat dan mengenal Allah melaluinya. Untuk itu, marilah kita sama-sama melihat kepada diri kita sendiri, agar Allah itu dapat dikenal melaluinya. Bagi yang berpandangan jauh, tujuan diciptanya manusia adalah supaya dapat melihat penzahiran wajah Allah atas sifat makhluk dan atas dirinya sendiri. Dengan cara menelik kepada diri sendiri, ianya membolehkan kita nampak Allah, lihat Allah dan mengenal Allah dengan lebih nyata dan terang melaluinya. Untuk melihat dan memandang Allah, kita tidak perlu kepada syarat dan rukun yang lain selain dari diri kita sendiri. Dengan cara mengambil syarat dan rukun yang lain selain diri kita sendiri, sebenarnya lebih menjauhkan kita dari mengenal Allah. Segala syarat dan segala rukun itu sebenarnya telah sedia ada pada diri kita masing-masing. Maka marilah kita sama-sama berusaha menuju ke arahnya. Lihat, telik, cari dan pandanglah ke dalam diri kita sendiri. Bagi sesiapa yang berhajat untuk mengenal Allah. Penglihatan dan pandangannya boleh terhasil secara terus dan secara langsung dengan hanya memandang kepada diri sendiri. Itulah tujuan makhluk manusia dijadikan. Kita dapat memandang Allah dengan mata hatinya melalui diri kita sendiri, tanpa syarat dan tanpa rukun. Segala syarat dan segala rukun untuk mengenal Allah itu sesungguhnya telah sedia ada pada diri kita masing-masing, yang sentiasa meliputi segala pandangan dan sentiasa meliputi segala penglihatan. Hanya orang yang buta mata hati sahaja yang tidak nampak Allah meliputi dirinya. Makhluk dijadikan Allah adalah bertujuan untuk sampai kepadanya dengan cara melihat syarat dan rukun yang ada pada diri kita, bukannya dengan cara melihat kepada syarat dan rukun agama. Segala syarat dan rukun agama itu kadangkala hanya akan lebih mengaburi mata dari memandang Allah. Maka bagi mereka yang berhajat untuk sampai kepada tahap makrifat mengenal Allah, jangan sekali-kali terhenti dan bergantung harap hanya pada syarat dan rukun agama. Lihatlah kepada syarat dan rukun diri sendiri. Syarat dan rukun mengenal Allah itu bukan sahaja terletak pada banyaknya sembahyang, puasa, zakat atau zikir sahaja. Segala syarat dan rukun itu telah sedia terletak pada diri kita masing-masing. Cukuplah sampai di sini dahulu. InsyaAllah
akan aku sambung lagi di lain kali dengan soalan yang seterusnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.